céad bunúsaí gon Gréasánaíocht ná caidreamh trá rialta I meas grúpa daoine go bhfuil cóspéis acu. Bíte sin pléile cuasaí oibre, pléile cuasaí sport, cuasaí cabhamsere agus mar sin de. Is beag duine nach bhfuil na bháil go gréasán amháin ó gréasán eile, nó go dtí scati gréasán. Sampla go gréasán na grúpa daoine go bhfuil golig I drepa sléifte mar hampla mar atá na crocodóirí Im le lia. nó grúpa fili a hagans le chéile dhéanaan plé ar cuasaí filíocht an léinneomh. Well, tá tíreachtas a cruthú gréasán ó bunaí an géad le riamh sin 7 bealtainna 8 nó 7 bhíon céad iireachtas ann a cuimsí cuasaí ceol órán agus filíocht agus mar sin de. Chun mu deisinaí ar fáil go gréasánaíocht le chéile, sin daoine go cóspéiseach go cuasaí óráníocht, cuasaí tomsa, cuasaí ceol, cuasaí litir agus mar sin de, imeachtaí agrú gobsiúd, agus an ói é sin na chorascóir an phobal agus daoine eile a bhealach isteach ins na gréasán sin. Ceapú iireachtas na Gaeilge mar ceann agrúocht sa bhliain 2014 sa réimse oibre deisinaí a haicíonn le húsáid na Gaeilge agus le bunú gréasán. Úsáid an bud na mór imeachtaí mar hampla iireachtas na saona ó chud brunta na gradam cumarsáide. Chun na gréasán seo ó thuirt le chéile agus ardán a thuirt ó scóir an phobal agus I léirú gon chudeile gon phobal gon na gréasán ánas gon míle fáilte rompa páirtead lecha ionta freisin agus I gcéadaí ard caiidan I chinú I ngach éon cuid gona gréasán sin cuasaí literáiris, cuasaí ceol óráníocht agus na meán cumarsáide brunta na gradam sin ar na daoine is fearr in sna categóir sin. Gréasán na nGael an mana atá ag iireachtas na Gaeilge agus muid go le mbun Gréasánaíocht agus ócáid agus mar sin de sin I nolag na man, nó na féistí stráide, na parcmún na bú agus na hócáid seo go léir. Go dtug me daoine le chéile, gleachta leis gúil Gaeilge daoine agus go bíon teanga leabhar agus an teanga cumarsáide I gcónaí ach gúil an cóspéis breise seo acu freisin. Cóúd ar chleachtais a thugtar amataí ar gréasán nó cóphobal chleachtais mar idir an gleachta leis gúil an Gaeilge choláine agus gur trí Gaeilge a dhéantar an gníomh nó ócáide agrú agus chorascóir an phobal. Is gúil gá rud chumach agraí anmhá I mbun gach gréasán agus an sin go ndéanach an duine sin is dóthaí cinnteacht gomach leanúna chuis sa baint leis. Is cuma céad an gréasán ó céad héin ó céad an grúpa tá teach le chéile nó an imeachtatá gan agrú caithí duine bháin a bheith is sortaí geanas ar nó bheith freigrachas lena cinnú go bhfuil an grúpa ar ólas ar nólas faoin céad teach le chéile eile go bhfuil minicíocht áirithe de baint leis nach úr sa géad nó úr sa mbliain nó úr sa ráithí fiúháin ach cumach siad cinnte go dtí teach le chéile so tá leanúna chu sin táhacht ó freisin agus an scapa ólas ribh ré lena cinnte go mbeidh choiltheart sochraí. Tá nílam muid Gréasánaíocht tásúil I saoil na Gaeilge agus go dtí ó ceapú na heagruachtaí mar ceann agrúachtaí tá sé sin lánach in op choilicián gona ceann agrúachtaí lena cinnte go bhfuil pobal gá dúirt le chéile ar bheann rialta I pléile ábhar spéise agus ábhar atá tainneamh gob agus ar nói ábhar atá cabhraí le curcan cína teanga. Ammantí bíon gréasán sealadach thiúrsc mo dormh drama tá taí le chéile le fáfiile nó le cúsfiile luhing aber dúnú scoil dún chuoin fadó mar sampla go sin nó go dtíobhann obair leanúnach tarsúlaigh drám dearach fi láthir ach an manfar rudí áirithe amach béidir nach mé an gá céine leis. Ar an déhheann sin tá grúpaí eile hagans le chéile ar bheann sanspéis amháin intas na scríbhnóirí na cnocadóirí arís na drama hint drepa sléifte go rialta cuman na bhailteoir agus mar sin de. Má go rudí cumánta atrab ar fad agus a géirí a chuid oibre curcan cín agus a géirí rudí ana níos fearr.